Big up Crosses TV. Crosses TV, we recording now. The girls dem, 'cause oh, Sasha, she fuck me already. Kimali. Three times. Sasha, you ever want to do the things dem to the people and want to put them like that? I Kimali miss it, you know. Kimali what? Miss it. Kimali do what? Miss it. Remember, I just say it. Rude out, father. You want to fuck by at the hotel. But rude. Man, never know. Alright, mi soon come back. Mi just come up on the train. Mi soon come back. Alright, baby, take care. Yeah. Here, Chimaobi here deh. Yeah, fuck over here. Sasha dem. Yes, Chimaobi here deh. Back then, she used to love trick the people dem. Like, she firm. Well, I'm say Pinky can come on now. Like, oh. She come on. Yeah, here, Pinky, mic check 1, 2. Weh yuh seh, Auntie? Mi deh right just to lay down depressed. I wonder why you depressed now. I wish I can too. On a Friday night. Mi want travel go somewhere, man. Mi like 5 months something to travel. You deh where you want to go now? Somewhere far. Dominica? No, sir. Africa. Africa? You think you want to go Africa? You forget whole heap of shut up, whole heap of shut up, shut up, something there, but if you gonna start right now. Yeah, they can do that. Easy 1, 2, 3. You're Africa. Okay. But like, if there is something right now, but like Dominica. You want to go all the way to Africa? But like a DR, if you go somewhere right now, no shade. Can't bother over this, sir. Eh? That flight, that, to me can't bother over this, sir. Mi do enough over this, sir. How long is it the flight be? DR? Yeah. 3 hour. 3 hour? Yeah, not bad. That can go Florida, that too. Yeah, that not bad. Not bad, Pinky. You're terribly. And you want Africa? 6 hours. And she want go Africa. 14 hours. 14 hours to go Africa? Yeah. Look what Yeah, mi coulda do that, baby love. Sit up and now 14 hours. But that's for them just left on some heavy drugs. No, sir. I want my miss. I want my miss earlier. Oh, we did a try one case. What the case? Dem seh Kimali and the boy deh, or the boy look Kimali where it go. Yeah, but Kimali seh nothing nuh go stand. The wife come clear it and seh nothing nuh go stand. The wife come clear it? Yeah, the first lady. First lady. That what the first lady? And that bitch savage. That bitch savage. Najee. Najee. Yeah. Yeah. Her name Najee. Which Najee? Jessica? Yeah. Yeah. That one Jessica deh. Dean. Dean. Dean, Dean. Sharp Black Dean. Yeah, we could Dean. Alex Dean. Yeah. Yes, Dean, Najee Dean, Najee Dean. No, mi have to try, mi have to try. No, I'm not being messy or nothing, but mi have to figure out who it is. So mi can Alex Dean, and it, then it turn to Najee Dean. Hold on deh. So Najee and him deh now? Yeah, long time, woman and wife. What you mean? You act surprised. Over here now. Been over here. Man, Najee a talk good one now. You act surprised. Mi never know for true. You deh. Good, good marriage and so, living and so, dinner cook and so. Good, good living, good, good wife, good, good purchase vehicle, and yeah, relationship. I'm talking about bloodclaat life. What you mean by I'm talking about life? I'm a life a secret. Hold on there. Yeah. All in a 100 and all left mixed up. So now my good life, my All in a 100 and I have to close it mixed up. What you say now? Some never know this. How are you there? Wow. How are you there? You hear mix up Katie, but wow, Vicky. You're funny. Twitter, why I, Tifa, why I can't find you on Twitter? Dem ban me from Twitter, so no more Twitter, no more OnlyFans, no more none of that. Hey, Jody, what's up? So hold on there. Mi ask a question. The supermarket run and laundry wash and dem something deh. Dem in Laundromat for things you ask about laundromat. Well, Najee gwaan. Yeah. Najee gwaan. Sasha, she gwaan. Yeah, she haffi gwaan. She go, I'm a granddaughter, I know. Remember we do man good. That's why mi haffi buy di bwoy di car. Remember we do man good. Yuh come back wid a car or something, yeah. Your Honor. Sasha, yuh come back wid a car or something, yeah. Yeah, buy di bwoy dem car so dem can stay home. That's why I end up buy di bwoy dem cute vehicle. Dem buy di car already? Yeah. I look how Spicy waan mash up yuh plan. Yeah, mi nuh feel no way. A so it go, girl. Yuh live and yuh learn. Yeah. I keep it moving. But every girl have a man now. How di bloodclaat? Every girl have a man. A di new business. Mi nah buy no bwoy no car. Mi a give him di Metro card and tell him take di train. But mi nah take di train 'cause him buss gun. Him buss gun? Yeah. Here there. Shampoo it go. Look at Shampoo, mi nah look pon her 'cause yuh have to be Tennessee. Afraid I don't mess up. Lord, Sasha, Lord. Afraid I don't mess up. Sasha, darling. Hey, Slimmers, what's up? Yuh know, I'm gonna go more further. Yuh know how long mi nuh go up deh so? Yuh know how long mi nuh go more further? It's been a minute. Mi nah lie. Yuh know di bwoy can't take no train, Joe. Yuh crazy? Why? No, that's not nice. That nice, him haffi learn. Di bwoy haffi buy diesel. Di bwoy haffi buy gas. Eh? Dem haffi learn fi take di train. If dem a go Manhattan, tell dem fi take di downtown train. If dem a go uptown, dem take di uptown train. Dem haffi learn, Sasha. Yuh can't mek dem just come out so. Yuh can't just give dem car. Mi nah give dem no bloodclaat car. Yeah. A 20 years mi deh yah. I used to take di train religiously. Dem haffi learn. Yuh know seh, from mi come America, yuh know seh, mi used to, like, mi used to take di train, but, like, mi just get so scared. Like, mi get so paranoid if mi fi go up on a train. When dem go to di city, go Saks to buy one bag, and mi just get so paranoid fi take di train. Like, mi just do it as fun, but mi just get paranoid. Yuh know why? Other day, mi take it to, and it feel weird to mi. Like, mi just feel like people that waan approach mi and talk to mi, and, like, mi nuh waan talk to dem. Like, and, like, yuh know, some people that speak to dem, and, like, dem get very disrespectful and, like, out of Yeah, yeah. character, yeah. Mi take it other day and it feel weird. It feels so weird. But, like, one time mi get locked up, mi take it, yuh know, but it is fun, 'cause God. Mi take it same, mi nuh mind now, but if mi nuh haffi go nowhere, mi nuh take it. Exactly. Take it same way. Shampoo, yuh nah buy yuh man one car. Yeah. I go Shampoo. Mek a reason. That image that Atlanta wid di bwoy. Yeah. How dat one deh go? I'm tired. Vicky, how yuh do it? Sasha, next week mi a 42. Mi nuh hear yuh. Next week Saturday mi a 42. Yeah, yuh a 42 next week? Next week Saturday. Yeah, mi a 42 next week Saturday. Keep it, yuh can just keep di party where yuh keep No, sir, mi can't waan travel go somewhere, mi love. No, yuh know, if yuh keep it out, remember yuh have a name, Pinky. If yuh seh keep it out, keep it. It tek too much of time, mi love. I mean, pay fi di venue, yuh give mi di gate then. Simple. Mi can't do all of dat. It too much, mi love. Mi can't bother. Mi waan travel go somewhere. Chimaobi, nuh bother worry yuh bloodclaat self. 'Cause other day mi see yuh wid pure icky pon yuh neck. A pon bloodclaat live. Pon di internet. Dem can't keep Rips and Jake. I never ever get to go 'cause di first, when mi come a foreign, yuh know, girl nuh have no chain, so girl nuh put on no Rips and no chain, nothing. No, di first, when dem just keep mi, just come America, when I try to situate myself. And di second time, when I have surgery. Oh. Yeah, surgery. Mi a keep it next year, though. Next year, mi probably all pregnant next year. Oh, yeah, mi gonna seh di birth control. Sasha gwaan, man. Mi a come out, mi a come come off like I don't put on weight. And my breast dem feel heavy. Yuh know, mi nah go do dat madness, Sasha, yuh know, mi head is hurt, man. Mi haffi end up carry my baby, 'cause the baby haffi look like Chan, like the boy. The baby haffi look like what? The baby haffi look like Chan, like the boy. But Mikey seh, I hear mi no dance so. Oh, when they come New York, in New York is a vibes. That one was such a. Mikey gwaan and enjoy himself other night. Other night did really nice. Why mi never? Oh, mi did a Philly. Mi didn't want to come up here. Mi did Philly. See that come dance, that come a Spice dance, gyal. When? Sunday night. Yuh coulda come, yuh coulda walk, gyal. It did nice. No, no, mi never. Mi couldn't. Mi did Philly. It did nice. We have a good time. Mi did run a program at Philly. Program. Serious, serious program. Image gone celebrate the boy birthday in Atlanta with the bloodclaat this. Yeah, mi niece get her partner just she gone to Atlanta. What, Pinky? She never get the whole of it. Yeah. Mi go never walkie-talkie free. She never get the whole of it. She only get 21, 40. She get part time. It's Spice, Spice, Spice. Mi love Spice and everything, but Spice wicked inna bloodclaat. Wicked. Boy, mi a tell yuh, poor Spice. A so it go. Hard time liquor. A so it go. See, a Spice, see me, we a chat to yuh just a while ago, Spice. Mi and Sasha a chat to yuh. Pinky, what? Yeah, come off of the live. Goodbye. No, yuh never come off. Don't come off.